delle ore 15:49 per Brescia è in partenza dal binario 6, invece che dal binario 7. Ferma a Peschiera del Garda, Desenzano del Garda Cervione. L'ambiente è in coda al treno.